Ndak lah pai, Pak. Sisis di ladang kamang. Be, be, be. Finally. Ha. Masuk juga kan? Aduh. Nanti aku jual. Ha, iyalah, iyalah. Ndi, bara luas ko, Ndi? 152 meter kubik. Batakok-takok aja mah. Beautiful. Jadi pemirsa, di sini konon kabarnya ada sebuah legenda, di mana legenda itu ada namanya legenda Marsupialami. Jadi, ketika dia berjalan, dia akan berbicara, "Ubah-ubah," katanya. Jadi, bisa langsung dengan pawang kita, Pawang. Marsupiantoro. Apa namanya itu? Pengaman gunung, pengaman gunung. Pengaman gunung. Aduh. Oke, kita lihat cabe-cabean yang udah besar ya. Cabe-cabean. Kita lihat cabe-cabean yang udah besar. Cabe keriting. Cabe keriting. Wah. Tapi pemandangannya memang indah. 2 menit saja, nggak apa-apa. Tengok, iyo doh. Cing, cing, cing. Bafoto mode kuciang ngan lidi je. Beko kan remote lo tu. Artinyo deh. Artinyo kuciang ngan lidi deh. Di doken, lidi ka kuciang tu, kuciang tu dah beko. Oh. Lawak, lawak. Weh, weh. Ha, ini salah satu, apa namanya, karunia Tuhan. Karunia Tuhan, ada cinta di tengah-tengahnya. Paja aku masuak lo nyo, ada yang sudah mati kambrang. Iko cabe-cabean ko mah. Ha, lah tu. Ha, beko dimasuakan ka YouTube lai kan? Carito tadi, Pak. Di mana itu, Pak? Arah sana? Sono, sono, Pak. Sono. Iya, iya, iya. Sebelah siapa, Pak? Ibu-ibu? Awas, ibu-ibu. Godang ayu di kamera kayu. Dewi, ha, nan bucuk-bucuk, Dewi. Ah, nan babucuk-bucuk, iyo jaleh nan baso tu, yo. Ah, Panli dah dikunyah, eh, tonggak. Arah sana, Bang. Ah, kan? Ko paralu direkam, kan? Polah deh.